hoped we were gonna make it. He promised we would find the time, dreaming for eternity, creating perfect memories. Yeah, we hoped we were gonna make it. Little did I know that time would take us to a place where love could grow, but in a different. Nandito na kami sa The Meal para sa free breakfast buffet at ang dami-daming choices ng food at masasarap pa. Tara at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain nila. Yung free breakfast is kasama na sa room na binayaran namin. Marami yung food at siguradong hindi ka magugutom at mauubusan dito. I love it. Starbucks pa oh. Ano dyan, Starbucks? So, napoy Starbucks dili oh. Busog ka? Ikaw? Busog? Yes. Papa? Uy! Busog, pero di. Lusog. Di nagkumoto. Busog pero hang... So, ato na punta karon sa beach. Kay, magligo na si Nati. Ligo ka na? Yes! Papa? Ligo na po, para mahilis ang kinato. Maligo ka? Dili na. Bye! Why? Because it's so very hot. Yan. Palupad na punta og drone. So, palupad sa tag drone. Circle. 3, 2, 1. Trying to wake up from a dream is harder than it seems. Birds are flying all around. Some fall and hit the ground. This is where I should belong, inside a simple song. Running careless down the line, beyond the brink of time. I will love you till I die, on shaky grounds. You could never understand the way I am
Nandito na kami sa beach at wala pala kaming dalang damit. So, kailangan namin bumalik sa room para kumuha ng damit at yung snorkel namin ay naiwan din. So, backpass po mi guys. Dugay kayo ang among room, among gi. So, anakart, wala pa. Siguro daghan again. So, balik mi sa room para magkuha og lotion. Lotion og mag-ilis og pangligo og beach. Kaya malipsi ng beach. Kaya hadlok mapagod. Yeah, kami ra ang maligo. Kay siguro ang uban guys. Halapid sila makinis. Halap sila maitom. Kami, mahal man atong bayad, di no? So, worth it lang na itom. Pero, balik yun. Di. Kayo ang saglantong. Ang chest na. Gusto kayo mag-dog chest na to. Oh, gusto kayo magdala og basketball na po diya. Tennis na po diya. Oh, gusto ka sa trip ni mo sa kinabuhi. Pwede ka diya. Atong room dito, oh. Ito. Kanang red mo. Atong room. So, mato tayo dito. Meet kayo lang basketball court guys kay Rabi Rice. So, kung inyong mga sapatos nga medyo dili kay kapit, dili di ka basta-basta tulimbang diri. Char. Dako kayo lang lugar, Jude. Apo jud gapo ilang basketball court. Sayang kay basa murag ni ulan yata gabi na tubig ni pundo basa so dili pwede siya madulaan. Pero kung magdugay-dugay mo stay diri sa tasan ng stayhan mga pila ka adlaw, so pwede ka makabil sa dula diri. Pero kung sa mga short time lang, dinalian lang ng mga getaways. Nag-walk na po kami, ma'am. Dali ra jud siya. Dili jud kayo kamakadula kay kumbaga wala na time ana short na. Dako kayo ang area jud. Apay mga rooms dito. Yeah. Dami nagstay sa unahan. Ito si Madam. Sundan si Madam. Okay. Ano siya? Kung gusto mo og mga chill-chill na pag-relaxing, pwede kayo diri. Nganong chill akong ingon kay dagan mga pwede nyo madula na sports. Pwede basketball, to ganina. Pwede pag ka madula di golf. Pero golf na katong sports na golf pa, dili tong golf na dili tong golf na katong maglingkod lang ka tapos mag-inom-inom na golf dito mahipid. Golf. Golf ba? Mag-inom og beer ba? Golf man ting squad. Pero kung sports na golf daraw. Pwede ka diha ba? Pwede ka magbulbunal atong ilang swing sa bola. Area no. Kung tingala mo na itubig, siyempre nasa ilang magmaulan, mapunduhan pero okay ra gyapon sa tanawon kay limpyo man ang lalom, sagbot. So okay ra gyapon may tubig kay siyempre para murag nature ba. Pero namin sa akong villa sa kwarto kay magkuha og mga sinina kay para gamiton sa pagligo. May isa kaya akong abrihan. Yan lang. That's all for today's video. So, kay super init man, magpa-butata og lotion. Atong lotion is SPF 50, no? Di ta sunog. Di ta sunburn. When we wake, hear the birds and see. Siyempre ako po, lain sad. Side by side, our feet are done. All the good times just begun. Oh, we know Butter! how let's hold Kinsa guys, dili ni sa inartihan. On lang tamo. Dipinsa lang po. call us crazy, but Para things are finally right. mas may man ang prevention is better than cure. Ano naman siya? Si Nati o yung Mimi, amot, wa may kabalo pagbalik na mo. Wala na sila.
Di mi sure kung asa sila ni Adto no. Signalibang or nangihi. Pagpapis na uli. Magbutang sa taog, sunscreen, kaya ang sunscreen sa face, kaya taon na lang. Ba't ito the paper bag ba? Dapat ako sanina dito. I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. And you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Cause when we touch is when I really come alive. Sila guys. Nangita mi sila ha, wala sila. Saan pala kayo galing? Sa toilet. Saan ka pala galing anak? Na ako sa toilet. Kaya nag-ilo sa imo? Ikaw nag-ilo? Ilo ni mo? Oo. Kailo yang mimi. Kayo kay duha to mixan castle no. Oh. Tapos sige ka na si Bibi dugaya pud nila oy. Dugay kay sila sa nga tanan. Yeah. Tapos nangutot masyag kalit. Yeah. Anak palibangon kasi dili. Terus taon nilingkod siya mulingkod na lang. Kukulabas balik na si Bibi. Tara na uli. Si dili lagi kulibang dili ta na malibang sa lagi. Oh, ano ka na yung kamimi nga mag-CR day ka? Ulaw siya. Ulaw siya. Moto, sa nalibang, may nakalibang yun, sa kalibang mo yun siya tinuod. Yeah, kasi nag-ilo. Si Mimi! Dugay kayo nagawa siyang tai. Ay, isik ka man. Kabalo naman na siya mag-ilo. I-scam din yung si Mimi. Kabalo naman ka mag-ilo, di ba? Alangan, kaya wala may kabo dito. Bidet man ang gamit. Okay. Yun na, ligo na ta. Ta, Lambo ka isda. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Ikaw doon sa kanya, maganda sir, no? Oo, sir. Nasol na dyan ka sa mga sir ba? Wala, sir. Kasi pangalan niya naman sir? Kenneth po. Dahil sa video sir, para makita ka niya sa video naman niya. Kenneth sir, no? Yes, sir. Kenneth. From Tagum City. Doon si Tanay Lupit. Balik kami sir kay pasabay lang plano. Gusto na ba doon lang maliko? Thank you, sir. O ano po gamit? Balik yung kadahin dito, sir, no? Balik na po ko na yun sir. Kadiri, sir. Pwede po. Tara lang yun sir. Madali masul. Larga na sa mi. Kaya mag-snorkeling na sa mga car. Let's go, yeah. Yes sir, salamat kay sir ha. Naman tagligo dagat sa pool na po. Hi guys! So napulaan namin sa dagat no. Mabalhin namin sa pool kay so init na and very low tide. Let's go to the pool. Let's go! Let's go! Go! So, magsabawan sa nato itong tiil. Before mamusunod sa pool guys, kay gasa na to itong tiil Sabawan. para dili ta magdaladalag bala sa pool. Ano oh?
para hindi siya mapuno balas. Salaw ay may sabaw sa kutsara. Let's go! So, mo siya ang pool. Oh. Sunrise pool. What's on your mind? I see that you are struggling. Why wasting time to try to fix this on your own? You said you'd be alright. Around the corner is another day. Although I know that's a lie, I'm waiting for you to give it up. 'Cause there is some hidden love, hidden love, hidden love just for us. 'Cause you got that free love. You want to heal the world. So now I am saving mine. So after naming maligo ng pool, babalik na kami sa aming room to prepare for check-out. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Jeffrey. Ha? Ikaw mag-ano? On. Pass itong card. Check-out time na namuog, di na namumuuli. Pero before may mag-uli, mag-hapit sa amin sa resto para mag-lunch. Uy, open na ba? Family. Open ninyo dito. Ay, nausa mo. Okay, just wait for a while. Nanaa mo ang room check. Uwi na ka na. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
walking down the street so many times my feet know every brick and stone could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why. Sarap na I'm always feeling homesick. Thank you to si Tani Wow. Lupi. ka. Happy ka. Yay. All I know, all I know, all I know is this is where my heart is. When the wind blows and the windows are closing, you let the world know what has been has been. There's no use in looking back, going back, wishing back. Cutting grass and chopping wood, be romantic, sipping coffee under the apple tree. It's gentle, manly